Skilur, ertu ekki bara svektur að fá ekki út úr leiknum með að bara flottan leik hjá ykkur? Jú, kannski ekki rosalega flottur leikur en við vorum aðeins ekki að spila illa þegar byrjuðum leikinn vel. Og mjög svekkjandi að fá markið svona í andlitið á sér eftir 15 mínútur þar sem mér fannst við vera með yfiröndina. En hérna, það er kannski geta búið og skapa aðeins fleiri færi en við áttum einhver hálffæri hann og hefur geta dottið með okkur á öðrundi. Þeir í raun ekki að skapa sér neins færi, sérstaklega ekki fyrir áleik. Nei. Það er ekki meira svekkjandi út af því. Jó, ef þú lítur á völlin þá var kannski ekki í boði að spila flottan fótbolta og þar alveg en þeirra styrkleiki í gegnum miðjuna er að spila fótbolta. Þannig að ég held að það er svolítið haldið aftur á þeim, sérstaklega með þeirra 3-4 miðjumenn sem eru frábærir í stuttum sendingum og bara spili. En ég veist svona fyrir utan þessa 3-4 leifin á miðjunni og þeirra frammeyra þá er þetta lið sem mér finnst við alveg geta unnið. Væntanlega bara byggið onn á þessari framistu og takið á því setni leiknum heima? Já, ég meina það er markmiðið. Markmiðið er að vinna næsta leik. Við höfum erfiðan útileik á móti Kosovo held ég. Þannig að við þurfum að taka 3 stig þar. Þeir eru held í leik við Úkraínu eða Tyrklandi eða mannrétt. Þannig að ég meina að við getum minkað bili í næstu umferð með smá heppi og síðan eigum við þá heima í sumar. Þannig að ég meina að staðan getur breyst eftir 2-3 leiki. Hver veit, en markmið er bara að vinna sem flesta leiki og sjá hvernig þetta endar í lokin. Virkar ekkert sérstaklega skemmtilegt að spila á móti þessu liði? Hversu pinnandi voru þeir þarna í leiknum? Já, við vissum það alveg fyrir leikinn að þeir yrðu að tefja og kannski henda sig svolítið í jörðina. En þeir eru bara mikla reynslu og eru gáfaðir. Þeir reyna að pirra andstæðinginn sem við verðum alltaf bara að höndla. Við fórum yfir það fyrir leikinn að við erum ekkert að láta þetta fara í töðanum. Ég held að við höfum bara gert það ágætlega.